Kedamtang niphai 15 Jangmi achiklo arni Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei methang asai hem Hanjanglangso along arpu kachelar amei padoponlo. Bangso amei Sar Tuseswar Terang meiphu KLA Nihang Donsuri Longri Amei ahin pensi mei chariponlo. Mei kepha alamthe Sar Sampri Kimi Phangcho chunbang KLA Nihang Donsuri Longri Amei ahin pensi than pajirmipon. Bangso along Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei keparlo KLA aro atum chetongdun. Bangso aphi Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Alongri Amei keklem kedam aputhak chethanponlo. Arpu kachelar amei along kadokave chedon sar pen Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei ningkan 2026 pen 2028 apharman kechariponji aphan arpu ingvaipon. Meiphu Sar William Singnar, dunmeiphu Sar Sampri Kimi Phangcho, dunmeiphu Sar Juliram Timung, chunbang Sar Rupsing Tokbi, rap chunbang Sar Klengbor Bey, rap chunbang Sar Asot Rongphar, dihin rimbang Sar Bapuram Rongpi, bidisar Sar Tuseswar Terang, Sar Sarat Chandra Bey atum aphan ingvaiponsi puthot kangdang amei non nangkeleji Aru achiklo niphai 9 2026 arnisi padoponthuji pusi mei along cheparaiponsi mesen pen mei pachunpon. Sangtidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.